ako na agong kag ako na batyagan nga maskin pili mo pa ang imugid nga kalipay wala mo na paminsaran nga ako gakasakitan sa imo nga mga desisyon daw bali wala na lang nga ako gakabalakas ang imo ginapanghimo ay daw hindi ko kaintindi kung ano gakatabo anda ko kung nga pamangkot nga asakon mo ni nahimo ang grabe nga sakit kag dapat na magpalayo kag dapat gid nga tumanon kag aton nga untaton ang aton nga mga pasakit sa aton tagi pusoon kay hindi na maagwanta kag hindi masarangan sa adlaw-adlaw kag inoras nga ako nakabatyagan kapasalamat ko sa tanan pero diri na lang gidasta ang aton nga relasyon kag hindi na ko mag-asa nga magkabalik ka pa kag kita Japon masadya wala na ko sang asahan kay ikaw nadula na. Pamangkot ko sugod sang nadula ka nahimo ko na magpulaw ang sakit yung ginatawag sa kon mo gid pagtilaw sa kasubo di kalikaw di na mahimo mga lipay ang aton nga relasyon hasta subong tani mataway kay ginpili pa silabis kan sa pagpalangga ko kagamon na ni ang oras nga kalimta ko na to ang aton nga mga inagyang kag ang aton nga sinadto kagamon na ni ang tiyempo nga mag-move on na ako para lang madula ka kag hindi na ako magpasakit hasta na lang di subong nga hindi ko na to mapilit ang sakit nga ginpakita kag sadya ka para sila gatulo ang mga luwa samtang gasulat sang letra ginpalangga tamang tangaan napili pa sila ang tanan nga kasakit ginpaagay ko na lang sa kanta para lang malibay ka kag sa ila ka na lang masadya kay hindi ko na gid kaya ang ginhimo para sakot sakit paminsaron sige ako na lang patunon nga abala maskin pili mo pa kag ipasakitan pa nga ako pagin pabatyag mo kag inpaluha mo nga ako pa ang ginpalangga mo ang pamangkot ko ipautros ko na ni ang luwa sa akon mata gusto ko lang ipabalo ang ginabatya ko bala nga pertigid ya kasakit kasa imo ko gid na agos tali ma-realize mo ni ang ginimo mo ni sa akon agaman o kon magapon ang akon sakay paminsa kung injakto na gid kag dapat na lang ipaiway ang aton nga relasyon kag ang aton pag-ugdanay para wala na gid sa chismis nga kita nagainaway pero tandaan mo gid kinapalangga tapakabis ka sakit nga batyagan kag na akong gidya bala o violeta o maldita ko amo na ni ang tiyempo ang magpalayo sa imo kag tumano ng desisyon ko kay para wala na sagsagabal gid sa imo kung ano gidya bala ang imo gid nga mga gusto pangalipay o ako pili lang gid sa duwa ulaton ko gid ina ang desisyon mo gid ina isa